Hallelujah. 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 Ayo amene pasia ameni. Hallelujah. Amene pasia ameni. Hallelujah. Ngiyabulisa leadership. Ngiyabulisa kutata. Hallelujah. Ngiyabulisa kumama. Ngiyabulisa kubantu abatsha. Ake bathi kanje abantu abatsha. Ayibona. Awu bakhona kodwa abantu abatsha. Oh Jesus. Sisithi ingoma. Ingoma. Asibuyele kosini sipani sotomboloyo. Bazalwane bayangazi apha ekhaya. Hayi ndimfutshane. Haleluya. Ndiphethe isiqigana nje ihlale phansi. Haleluya. Haleluya. Andithanda ukuspenda ixesha elide entshoni ndishumayela. Ngase ixesha elide ndispende ndithandaza. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mama uThixo mayithetha ndiqalileke noJeremiah. Haleluya. Uthi Jeremiah before ube khona nokuba khona bendikwazi. Before kube khoba igama lakho besendiku idestiny yakho biseyisesandleni sakho. Hallelujah. Hallelujah. Xa ufunda la ncwadi ufumaniseka kukho encounter. Uthixo uba une encounter nomuntu. Uyabona uzuyiveki kahle insindiso kufuneka ube ne encounter noThixo. Hallelujah. Lento xa usindiswa ungasindiswa kuba ubona abanye besindiswa but makubekho a message okanye makubekho lento ikubamba usindiswe bona ke awuzuyibalisela insindiso. Hallelujah. Because uma uyilandela kahle uPaulos naye uze abe ne encounter uyiqala wane encounter noThixo akayibaliselwa. Hallelujah. Kuye kwabakho encounter ngesikhathi ndisana abantu abatsha bathi ke ndikhali notolika because bakhona abantu abadala but ukuhlangana noThixo face to face. Hallelujah. Kubekho the message awuzu because ukhona into oyivile. Hallelujah. So idestiny yethu uthi kuyazile singekabikho noba yona the Bible says ungoyazisekelo neliphakathi bese sikhona kuThixo. Uthi impilo zethu zifihliwe kanye noKristu kwezasemazulwini indawo. Yena noSathane engasinqobi. Yena uSathane engasishukumisi because uma efuna athi nafuna uqala ususa uKristu. Oh Jesus. Abantu khona abantu ubone ubufihliwe bazasemazulwini indawo bakhona abantu Jesus. Angifuni vote bazalwane. Hallelujah. Ngifuna nje bayangazi ekhaya ngivuke. Hallelujah. Hallelujah. Nje sibonisane ngamazwi amafutshane. Ngicela sikhileni kwincwadi yabeseKorinte kokuqala chapter 9 verse 26. Masiqale pha ku verse 24. Hallelujah. Mayibe liphunge limnandi into miso yetu mayibe liphunge limnandi yetu ino miso
omnye asifundele nje kwincwadi yentshumayelo chapter 9 verse 11. So Korinto bokuqala chapter 9 verse 24. Mnumzana avule incwadi yentshumayelo chapter 9 verse 11. Hallelujah. Sinseke bazalwane, ngiyathanda ngiyalibala lento yokuzazisa. Hallelujah. Sinsiwe kama lami ngiyabona ifana ngitwayise ngamamkela uKristu wayilanda impilo yami wanhlangula wandenza umntwana wakhe. Hallelujah. Ngizulwini ke ngelinye ilanga. Hallelujah. Yafika lento yanele empilweni yami. Hallelujah. Yafika yathi fit. Hallelujah. Mawusindiswa ukukho iziqhamo zifumanayo. Hallelujah. Isiqhamo endasifumana seso ijoy, uvuyo, nothulonwabo. Yabona ulonwabo uyasikhangela ulonwabo, uyalifuna futhi, uyazenza happiness, not in our happy, but happiness yiyo lento nabantu bangaphandle beyifuna abantu bonwabe. Namhlanje bonwabo ngomso bayagika. Hallelujah. Because abanayo ijoy. Hallelujah. Thina kumoya ngcwele wasinikeza isiqhamo esiluvuyo. Hallelujah. Yabona usinisiwe ubanovuyo ngenamali epaketheni. Uthi konke kulungile because unentoni unesiqhamo siqhamo esiluvuyo. Uvuyo alijongi situation bakukho ntoni ngoku lusuke lube khona. Yaye ndafumana ke sesiqhamo ke ndihlele ekhaya nonene kokuhlala ekhaya ndisithi ipapa namanzi. Oh Jesus. Hallelujah. Because okusindi yabona ivangeli la ngoku li-transactional. Uthixo wenza u-ATM. Uyakuthixo ukuba ufuna into. Hallelujah. I don't succumb to that kind of salvation. Yami ivangeli ndanela linebhuku enye. Hallelujah. Because uthixo nayo ATM ndimkhonza ngoba unguthixo. Hallelujah. Uyabona uma uza kuthixo ngoba ukhala uzoba ne-problem. Jesus. Because uthixo naye is expecting something esatsho there's effort efunekayo kuthi. Uthixo ulindile nawe yenza effort. Jesus. Now you have effort. What are you doing in the meanwhile? Hallelujah. Tuba akamfuni into bhaqa. Jesus. Hallelujah. Ikhona into bhaqa alifuneki bazalwane. Hallelujah. Sithi bhaqa. Jesus. Siba sesifede somzala kaXolisa. Ngithanda abantu abatsha bazalwane. Amen. Ngithanda abantu abatsha nendaka zabo. Hallelujah. Ngiyabulisa ke bazalwane ngosinsiwe. Ngicela sifunde ke sengathi ningaphuma emxholweni. Sendine 4 minutes ndihlale phansi. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Ewe mama. Isigijimi senkolo sisihloko. Anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke, kepha munye owamukela umklomelo. Gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo, kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Ngakho-ke mina ngigijima kungengokungathi angiqondi, ngiyagadla kungengokungathi ngishaya umoya, kodwa ngiyawuthuba umzimba wami, ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Jesus. Anazi na ukuba aba babaleka elugqathweni babaleka bonke okunene, kodwa ke mnye owamkelayo umvuzo. Bonke babalekani ngokunjalo ke ukuze nizuze. Verse 25. Bonke ke abantu abazamayo babazingcathu ezintweni zonke, bona abo ke okunene benzele ukuze bazuze isithaba esisenokubonakala. Kodwa thina esingenabonakala, mina ngoku ndenje njalo ukubaleka andiqondi, ndenje njalo ukukhalela ngenqindi ndibetha umoya, ndisuke ndiwuqobe umzimba wami, ndiwucinezele phantsi, hleze ndithi ndakuba ndizivakalisile iindaba ezilungileyo kwabanye, ndibe mna ndingumlahlelwa ngaphandle. Amen. Hallelujah. Sizogqibela ngayo le verse apho ngiqala khona nini ndizofuna apha kumama Nkosi. Intshumayelo chapter 9 verse 11. Ndabona phansi kwelanga ukuba ukugidima asiko kwa namendo, imfazwe asiye yamagorha, kananjalo isonka
asisesezizilumko kananjalo ubutyebi asina boba nengqiqo kananjalo ubabalo asilolwa banokwazi ngokuba bonke bephela bafikelwa lixesha nasisihlo. Hallelujah, hallelujah. Inkosi mayisikele kufunda kwezilwa ngoku naphakathi. Amen. Ngihale uqala apha ke kuntshumayelo uSolomon uyabhala apha. Hallelujah. Le ncwadi ndiyayithanda kakhulu. Ubulumko bukule ncwadi bu relevant ebomini bam. Hallelujah. Solomon is regarded as a man of wisdom. Endoda enobulumko kakhulu yasuke yathi ine-encounter noThixo. Kubalulekile bazalwane ube yiba nendawo ukudibana khona noThixo. Ungapheli lapha ecaweni. Hallelujah. Ima ube nendawo opho nihlangana uThixo edala uAdam babe ne-fellowship. Hallelujah. Iba nendawo ne-fellowship noThixo. Hallelujah. So uma edibana nayo Solomon uThixo ne-encounter wasuka wacela ntoni ubulumko. He was wise enough to ask for wisdom. Hallelujah. Uthi ke ngoku apha into ayiqapheleyo lapha emhlabeni ukuphila kwakhe uthi not wonke umuntu owina ubaleka usuke nespeed sobaleka. Hayibo, hallelujah. Nikhona kwenziwe. Uthi Isaiah abafana bangagidima babaleke, hallelujah, basuke bawendlini kodwa bona abathembele enkosini. Uyabona into is not about your ability but it's about ithemba lakho liphi. Yabona impilo kusindiswa for you to be able to make it abensindisweni beka ithemba lakho kuThixo apho uncike kubani unganciki nokuhlakanipha kwakho nokubuwa unganciki nakwikhaya lakho but lean unto God. Hallelujah. Hlakanipha kwakho akuncike kuThixo ngiyama kuThixo. Hallelujah. Uthi ke abantu abawinayo ayingabantu abango-Usain Bolt abawinayo but ngabantu abasuke babeka ithemba labo enkosini. Hallelujah. Secondly uthi not wonke umuntu owina imfazwe usuka besisigantrama besisigora. Typical example David was not a warrior at all but sambona enjani bazalwane enqoba imfazwe. Into zikaThixo zinjani na Nkosi yami? Umfana 17-year-old iwisa indoda isigantsonto sendoda inxeba isike yathini yakhankanya igama. Bazalwane thina ethu nxa imfihlelo yethu sinike imfihlelo. Abantu bephila kabuhlungu, abantu becinezela but abayazi basinemfihlelo. Abantu abatsha phandle babanjwa depression, babanjwa isiyoni bafuna ukuzikhoma abayazi ukuthi thina sinike imfihlelo. Nansi imfihlelo. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona kodwa ungasiqakekise, ungazikhalisa amaziki kukhumoya. Nansi indaba. Hallelujah. Nakho kukhululwa ungasiqhathi. Hallelujah. Bakhona abantu abathi ngisathanda abantu abathi ngeshoni mhlale phansi. Hallelujah. Not wonke umuntu owina imfazwe suke ujima usuke ulele nje ubiza igama likaJesu. Amadimoni ancancazele. I think namandla lento. I think about every Sunday uphatha imbombozi ubiza igama nje likaJesu. Every day we feel abazalwane igama likaJesu linamandla. Hallelujah. Masiqhubeke kananjalo isonka asisezezilumko. Abantu phandle baxakekile, abantu Jack baxakekile abantu phandle. Hallelujah. Hallelujah. Abantu bafuna ba rich, bafuna phila soft life. Nabantu abatsha bayathanda soft life. Ndithi ke mina ngiyabona njengoba ngiphangela ndithi Nkosi ndiyabulela ngesisoko ngiphesona. Andifuni noba nemali eninzi because iBhayibheli itshilo ukuthi ongangena izulu isityebi sinquma ngoba inkamela ingene apha emngxunyeni. Yabona xa uthanda imali, xa nomzalwane ufuna imali, ufuna uba rich, ufuna unxiba loyela, uzoba nengxaki. Uzawufumana imali ezingahlambulukanga. Umuntu omthethanda super greedy because uthanda imali sesona sono zingcambu yesono. Yena uthanda imali sele ufuna imali awuhlaliseki ngekho imali uzoba nengxaki. Satan is going to tempt you so that desperate for money. Nikhona kodwa wezebani suyithanda imali. Mina ndidla ngotsho ke bandazi ke endlala nakuthi as noma ngiyifumana is enough
then ndiyazi uba ndiyayithanda uyisebenzela ndiyabandazi mama ndiyapeta baphetele ndiyisebenzele imali. I-free money, there's nothing like free money. Hallelujah, hallelujah. Egameni likaJesu. So isonga isenza zilonke. So abantu bafuna uba all the time bafuna have ability to provide, bafuna means abantu. Ebazalwane thina sinotata uthi Yesu sanoba nekhona noba nezotya ntoni noba nezonxiba ntoni ngoba ninotata nezulu uthi niyakwazi ukuyidingayo. Uyayazi he knows uthi abazolisa ngam ndiyazazi izidingo zabo. Wena kwakho ziyolise ngoYehova ngokunika oqolo enhliziyo yakho. Ebazalwane mna ndinobungqina shortly hallelujah shortly ndinobungqina ndingancina ndizibona ndingena kwi-room endingaqualifyiyo kuzo ngenxa yenceba kaThixo. Bayazayo abazalwane le nto ndawo ndikuyo zange ndayiqualifyela kodwa uThixo wandivulela yandohlula evasithi le qualification ndiyenzayo but ndafumana umsebenzi ngenxa yentoni ngenxa yenceba. Mercy of God inceba kaThixo ntomtsha ungazidelela izakubeka apho ungasoze uwena ungazange usidinga uba ungangena kuyo. Okwabo nje hlala encebeni kaThixo. Hallelujah, hallelujah. Uthi ke ngoku kananjalo ubabalo asilolwa banokwazi. Sasingadeserve noma sisindiswe thina. Ithi iBhayibhile uYesu ufikile wasinikeza ntoni ingqondo. Ungandazi ke uba besikade sinantoni ngoba andiyethi khandethi kuthi iBhayibhile. Uthi uYesu usuke wasinika ntoni? Wasinika ingqondo. Andazi ke abantu ke abangenayo uThixo banantoni akutshona ukuthi iBhayibhile. So you are given God gave you a mind. Gave you a soul. Ilena iBhayibhile ke so all the time in your super senses. Ungumzalwane mos une common sense and ke ngokwena ingqondo yakho ayivela besezulwini. Uma ufunda uIsaiah chapter 11 uthi umoya kaThixo usinikeze there are 5 characters, 5 spirits uThixo umoya kaThixo usinikeze wona: wisdom, knowledge, understanding, fearing of God. I forgot the fifth one. Kaloku ezi-3 sinobulumko bazalwane. Uyabona ubulumko esinabo thina umoya ngcwele usinikeza ubulumko. Kukho ezinye solutions ongasazi uzazi ba uzithathe phi. Ngoba mtsha that person also has solutions because we have wisdom. Holy Spirit akasebenza ecaweni ekhaya. Apply Holy Spirit naphakaweni. Hallelujah. Ungakwazi upheka ipapa Nkosi le papa cela ngifundise ubulumko ufuna phela ebazalwane practical things akumthesi uThixo kodwa ezincinci. Hallelujah. Uyabona emsebenzini wami sometimes I bring solution kwi-meetings ezikho another ndiyaziphakamisa but I'm just ndiyanqena because kuba i-wisdom it comes from above. Because lena bena endicinga kuba kwakuzefundini uyenze njani le qobo andiyazi ngawo because all the time andiphume ekuseni Nkosi challenge namhlanje ngicela ndiyinqotyele nguwe. So make it a habit in angaphela lapho but ayibe yi-lifestyle nendaba kaMoya Oyingcwele. Use Holy Spirit because uMoya Oyingcwele ngumncedisi wethu uzawuduka ke uzokwenza i-decision. Umzali umbona uba yena umzalwane le decision uyithathe njani. Decision making. Holy Spirit uyasincedisa na ku-decision making. You're not sure uba i-career ozoyithatha uba ufuna ukuba yintoni uma ukhulile, ufuna ukuba yintoni after school grade 12. Use Holy Spirit. He knows your destiny mos. Asoze kulahlekisa. Nikhona kodwa anikhona bazalwane. Use ezi zinto ezi-practical. Sake sisebenzise uMoya Oyingcwele ungumncedi wethu uMoya Oyingcwele. Let us use him. UMoya Oyingcwele usongizana lethi uzandibiza nini? Ndilapha. Mawukhangela into iphi Nkosi yami akubonise small things. Yabona ke okuncini uzalo okukhulu. Angeke ususe intaba ongaqala ngokuncinci. Nikhona konke. Hallelujah. I think it will be. Amen. Hallelujah. Uthi ke ngokuba bonke bephela bafikela lixesha nasisihle. Yabona kuSathane into ayibayo emntwini i-opportunity. Yabona kukhona amanye amathuba afika sonke sinethuba phela. Sonke sinike zontweni ithuba. But ke ngoSathane uyalazi ithuba and uyayigada ka ungafiki phi ethubeni. Uyabona uSathane
uyayazi destiny yakho, uyalazi ingomso lakho, yena bekuleqa kangaka. Hallelujah. He knows your future, he knows your destiny. So ilento kufuna ukuthi uhlale uthe pop umzalwane, umbone uSathane. Hallelujah. Ungamnikeza ithuba ongendawo. Hallelujah. Hallelujah. So all the time God ithuba uThixo ikhona lento uThixo akubekele yona. Anithandi ke lo vangelo but ikhona uThixo akubekele. There's a reason ulapha emhlabeni. There's a destiny okuthixo akufuna ukuyi. You need to find it. You need to uzibuza ukuthi nkosami into engibizele yona emhlabeni. What is my destiny? Oyena yaziyo more than anyone, more than umama wakho, more than anyone, uThixo lokudalele ukuthi wena uyintoni. Hallelujah. Uthi ke ngokumasiye ke ngokudihlale phansi. Uthi iba ne-intention ke ngoku be intentional ngomntwana kaThixo. Lando uba xa wenza into ngentoni ngenjongo. Mawuthandaza. Suthandaza ungena walala. Yes, so that measure have intention, be intentional and the little but Thixo ndicela nina ndingumuntu onengcwangu. Yona intentional you are intentional pray ngoba utheni Thixo makakususe ingcwangu. So every time uyayibona isuku ilingcwangu, pray about it. Pray about it ufuna uyibona ngobomi bakho. Pray ngale ufuna uyibona ngobomi bakho. So be intentional when you pray. Be intentional all the time xa wenza into umzalwane. Iba ne purpose. Suhamba nje. Have purpose. 2024 yaphela. Di achieve ndoni. Indoni ndahlulileyo. Lokhe kulonyaka uzayo bani ngayiqala kanti. So yebona lento sisiqhamo esobazalwane because you are conscious because uma ngathi kusinikeza ingqondo. Subethwa into one every day. Uchayisa lepa abantu bekhona bazana abahlula license ke. Hallelujah. Nangiyaqonda xa sendizawubetheka kulamceli. Hallelujah. Umugaxa. Hallelujah. But subethwa into one oko ngumzalo. Hallelujah. Hallelujah. Ndikhayela ufundisa ke. Yabona ke nenye into esibetha ke thina abantu batsha kanye abantu batsha ignorance. Lanto yonganaki, careless. Isika. Yabona as a spirit serongo kakhulu sisakubuyiza lisadeka. Awethu. Isika. I know ntana zangu namhlanje. Isika zathanda ngomso wethu. Yebo ignorance iqala kanjalo. So iyazala ke ignorance izala into kuthiwa procrastination. Ndizawunika kuyifundo ekhayeni ko-Intshumayelo chapter 11 verse 4 ithi ukuba umfama ngalinda iweather right akasoza thini atyala. Ezinye izinto needs you to take a step. Have faith. Alithi uyakholwa maswena ukholo singamakholwa abazalwane. Elinye ungayazi noba izovela njani but you do it because utheni unokholo. Hallelujah. So don't be a procrastinator. If you want to go esikoleni yesikoleni ukwazi hayi zoyindayi uba what if asasiphila umoya kaThixo awusinikezanga awubugwala asinamoya obunkwanta but usinikeza amandla of power. We have power within us. Hallelujah. So do what you have to do. Lento ifuna ngathi inzima yenza have uthi kuzokunceda. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ke ngoku ndiqhubule bazalwane uthi ke anazi nawe ukuba babaleka. So uma uSaint Bolt ezobaleka iOlympics zingo-2028 uSaint Bolt utheziphela any athlete zitheziphela ezika last year ngoba seyiqalisa ukujimela ntoni iOlympics zika-2028 because unentoni une-goal uyazi uba ufuna ekutheni funeka ufumene imedali uyayifuna imbasa yena ufuna imbasa ephelela lapha emhlabeni. So thina sinesithaba esingonakaliyo ezulwini. So siqayela ngesivangeli ngaqala ngaphaya kothoni eqala hapha so that sifumane isithaba ngapha. Yena ngapha yakuvunyana isithaba umuntu wonke leso wasweleka xa sesinikwa kuzowusonga izandla because ivangeli do it yenziwa. Hallelujah. You do it. It's a lifestyle. Hallelujah. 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 Mna ke ngawo ndinjenjalo kubaleka. Ndingazi andiqondi
ndinje njalo bakhalela. So ndisuka ndiwuqobe umzimba wami ndiwucinezelele phansi. Hallelujah. So uthi ke ngoku uTimothy wesibini chapter 2 verse 4 uthi ijoni, yabona ijoni alizirhinteli ngezinto zalapha ekhomini. Uba kukho umuntu olijoni apha elalini ijoni lihlala enkampini alinexesha lezi zinto zalapha elalini. Imisebenzi yamapolisa wengamapolisa ejonini ijoni lona lo into zika-national zikhathi national security joni into ezingenziwa ngulocal usinikela amapolisa. So ngathi bazalwane singamajoni singamabanjwa senkosini. Izinto zelilizwe akufanele sizirhintele ngazo. uYesu uthe akathandaze kwasisuswe but uthandaze ukuba sithini sigcinwe kulo ihlabathi. Hallelujah. So ukuba ungumzalwane othanda izinto zalapha ke uzoba nengxaki because into zalapha ziphelela thina uthi izinto asizifune nobutyebi baphezulu apho bangeni nanundu nasela nokhona kodwa ngozweni. So uma uthanda izinto zalapha uzoba ne challenge. Isalvation yakho izokuba bheke. Hallelujah. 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 So uma enyani ezi zinto ezincinci zibalulekile. Ngazibona ngathi zincinci but zenza umzalwana ame okanye zimenza ba awe. So inkombi kuthiwa inkombi ziyagqiba ntoni umyezo. So lento incinci iyakwazi ba ibe enkulu ngenye imini. So amanzi xa itap xa ivuliwe ithi qompi esiconcreting qompi ithi igqobhozi concrete. Hallelujah. So it's very important izinto ezincinci noba inhle nobilungile. Uthi ke ngoPaul phayana kundi zihlala phansi bazalwane uTabambathe wencela esondele uthi 1 Corinthians chapter 15 verse 33 uthi ningalahleki. Isimilo esibi siyasimosha isimilo esilungileyo. Yabona lekho into ethi show me your friends and I will tell you your future. Yabona the abantu spend nabo ixesha kakhulu they have impact. Lento uspenda kuyixesha kakhulu ne impact kumina. Singabantu abatsha ke si online. So you the more you spend time kwezinye izinto the bad character iyayimosha isimilo. Umuntu ombona izambane ithi ngcoba inhle ilungile kube izambane libolile funa siba isaka lonke liaffectwa yile ngcobo lezambane libolile. So ezo zinto bazalwane zizinto ezisimisa endleleni. Hallelujah. Hallelujah. Yabona Paul uthi ndisuke ndizilibale izinto ezingibuyisela umva ndifocus kwizinto ezibheka phambili. So u2024 ngaba ebebhedi kakhulu kodwa namhlanje ngase uma iphelele conference iphelele lomhlangano ukuthi ureflect and a great leader umuntu oyileader okanye umuntu ufuna ukuba right ebomini uyafunda uyafunda alene aphinda afunde like lento yaziyo uyayingathi akayazi ayikhuphe engqondweni aphinda afunde lento. So ezemntomtha kubalekile ukuthi nalento ubucimba i-right ngamaxesha because kukhona sinengqondo esicimba zi-right. So you need to unlearn the bad behavior phinda ufunde the good behavior. Uthatha bethetha apha bethela ngengqondo kaKristu uthe it have the same mind. Ayithi same minds because ingqondo kaKristu i-one. Yena ndo ingqondo zethu sonke sizalwa kumakhaya kuko hadebe kuko bantu but masifika endlini kaThixo siba nengqondo eyi-one because sinengqondo kaKristu. So uyaphela ukuthina sithethe ngento eyi-one ufuna siba sithethe into uniform because ingqondo yethu inye ngekaKristu. Hallelujah. Tatombathe ngicela sondele tata egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Olel asiyam siza kuthotela ndiqibini. Thanks man ngenya bazalwane. Jesus name. Ngoba yethe Hosea Ngoba yethe Hosea